Okay, let's start. All right, welcome to this new course for you, third year class in natural hazards and disaster risk, as well as disasters. We'll go back on what the different words mean so that you have an idea about it. I guess you all know me. I'm in charge of the class, I guess. My name is Christopher Gomez, and I was born in France, in Paris, where I did my study at Sorbonne University before moving to Berkeley in California to work as a researcher, and to Canterbury in New Zealand as another place as an associate professor there, also in natural hazards and disaster risk. So natural hazards and disaster risk is my specialty. And 5 years ago, I arrived here. And most of the classes I'm going to do for you, because the Monbukarak show is asking for it, is going to be mostly in English. So I will try my best to keep everything in English for you guys. And both courses have the same PowerPoint, the same BIF system, so I'm just going to show one. Last year, I was using the Google system, those. And because I was using way too much space on the Google Drive, then the university removed all the classes, so I moved it back into BIF for you guys. So the concept of the course, what is it going to be about? It's about natural. You have read that already, right? You went on BIF and you went to look into it, I'm sure. Natural hazards and disaster risk is a reality you will have to face as citizen of Japan and citizen of the world in time of climate change. For this reason, understanding it is essential. More of the government companies are moving into that space as well. Whatever you do, you will be facing in your own company about resilience, issues about resilience, vulnerability. All of that will be part of your work, whatever you choose to go to, regardless of the company, whether you go to, I don't know, engineering, whether you go to some social help, you will have to live with climate change and with natural hazards in Japan, unless you go to Australia or to, I don't know, some places of France. France doesn't have much yet, but in Japan it's something which is a reality, so you have to deal with it. So based on that, I want you to actually go through the lectures to try to, beyond just getting a few grades, help you in your future life. So what are the objectives of the course? The course runs through Q3 and Q4 from October to March. The objective of the course runs during Q3 and Q3 from October to March. So the first half is dedicated to providing you with the different elements that come into play in disaster. It's like more, if you want, a theory part. So I'm going to talk to you about the theory, and then we're going to go into some practical elements. And the way I'm going to do it is like the class will be taught during Q3, and Q4 will be problem-based learning. Okay? So before we go into the introduction of the course and what we're going to do,この授業はもう自然災害と防災科学の断熱のテーマになるんですけれども、さっき言ったような感じで私もフランスで生まれて、メインはその話してたのは別の彼の時だと思いますけれども、もう4、5年前に日本に来たばかりだから、私の日本語はあまり信用しない方がいいと思っているので、英語で授業した方がいいと思います。でまた文部科学省もできるだけマスクしないからできるだけ私からちょっと離れてください。マスクしない理由がもうビデオを撮ってるとそれともう今英語で喋ってるともう半分聞き取れてないかもしれないからと思ってるので、後で YouTube に載せて話が見れるようになるので、その時にもう口がどんな感じで動いてるとか音が聞こえなかったらもうなんかビデオの意味がないので、それでもう音が聞き取れるために
マスクしてない。もうコロナがないから大丈夫と思います。もう私からもらうしかないかもしれないですけども、とりあえずちょっと離れたら一番安全ではないかなと思います。で、授業自体がまた戻ったら、Q3 と Q4 で分けてあるんですけれども、Q3 のところで、普通の授業みたくのバックグラウンドとか、セオリーというものを理論の説明もする、自然災害とか防災科学の理論をする。で、Q4 に入ったら、その Q4 に入ったらもうちょっと楽しい。Q4 が英語で言うのは Problem Based Learning。で、Problem Based Learning って何と言ったら、私が何が教えるより、今現在自然災害と防災科学に関連するのを本当の問題を私に与えて、でグループでこの問題解決するため、解決というか問題の中の答えを見つかるためにどうすればいいとか、そんな感じのやり方でいきたいかなと思っています。でそれはもう全体の流れです。Q3 だけはちょっと仕事が多いからそれ頑張ってください。Okay, so that's about the main content. 質問がない? Do you have any question at this stage? All happy? You're going to make a lot of progress in English, which is perfect. I'm sure that Luke Sensei will be very happy. So, Q4 today, introduction to the course. So, what did I write? What are you expected to do? Every time, you have to bring your laptop and make sure that you can connect to the internet. Everyone needs to bring his or her own laptop, note pasokan, 持ってきてください。毎回。Okay? If you forget, I will downgrade you. I will check every time if you have your equipment with you. If you don't, マイナス何分や 10% するかな。And I will do it. The other years I didn't, but I think I will do it. Now, I want you to bring a note as well. Something like this. This size or A4 size. A4 か B5 を毎回持ってきてください。And when I talk to you, I want you to take notes. I want you to write down notes on the class. There is no doing nothing. Okay? I will check that you take notes. 書かないノート書かない人たちも点数が出るかもしれない。毎週ノート持ってきて、毎週ラップトップ持ってきて、ノートパソコン持ってきて。授業中でノートを取るのはパソコンではありません。授業中でノートを取るとはノートを使ってください。なぜなら、アメリカのミシガン大学ルク先生がいた大学だと思いますけど、MIT もそうやってるんですけれども、授業中でパソコンは禁止になっているところもあります。なぜなら、パソコンを使うと、パソコンのキーボードを打つに集中して、それで実は内容が入らなくなる問題があって、最近はそれもなくなっているから。だからもう私の話を聞きながら、ノートパソコンに入れて、ノート取ってるかもしれないけど、取ってないと思いますけれども、それもなしです。だからこちらのパワーポイントかビーフを見るためには使ってもいいと思いますけれども、実はノートは手書きで取ってください。それは人間としては、もうパソコンからまっすぐで、もう実は頭に残らないものになるので、心理学で言ってる人たちが、実は画面がね、すごく怒りが強いから、その怒りが敵みたいで捉えるのが敵みたいで捉えると、それでもうブロックシャットアウトする。だからもうその時にちょっと入るんだけど、実はメモリー、その印象が残らない。だから紙がとても重要です。そう、ペーパー。他の年はそれが小学生みたいな扱いするのはもう嫌だと思ってたけど、実はもうここには4年目でやらないと、もう誰も勉強しないから、それで今年は変わった。すいませんね、今年は厳しくなった。And you need to be able to use beef in the class. So every time you are connected to internet, you will need to use beef because you will have class quiz. So in the class, there will be on beef a short quiz every week.
And that quiz, I would say, I will start it, you will have to do it, and then you can close beef. But you will need beef in the class. 毎週10分ぐらいのクイズがあります。そのクイズの内容は後で説明するんですけれども、このクイズ自体が授業中でやります。ただ、このクイズ自体がビーフを使って利用してやりますので、毎回パソコン持ってきてくださいと言ってるのはその理由もあります。スマホでやりたくてもスマホでもできるんですけれども、ちょっとまた不便な気がする。OK? So, パソコン and quiz. And there is a textbook. 4年間かけて友達と知り合いと本書きました。そのディザスターリスクというのを教科書を書いて610ページしかないからもう読みやすいだと思います。もちろん全て読まないといけないと考えてるんですけれども、もうこの半分の 10%、1% ぐらいが読んだらもう嬉しいだと思いますけれども、実はこの本からクイズを出します。だから毎週チャプターの一つを読んで、その内容からクイズがあるので、これ早めに生協か Amazon かで買いに行って、で今年の授業の教科書になります。で生協に置いてあるからね、今20巻ぐらいしかないから、20巻というの、20本ぐらいしかないので、早めに買いに行った方がいいので、なくなったらそれで生協に頼んでください。来週からテストがあるので、早めに取って読んで、難しくはないと思うと、毎週こちらの教科書も持ってきてください。テストの途中で、このテストの時に、この本を使っても問題ないです。自分で細かく調べたければそれも問題ない。ただ、テスト自体は質問は10個ぐらいがあるんですけれども、10分の中にやるとどうしても先に読んでない確認の時間があると思いますけれども、その場で読むとしたらもうそれで完全にアウトになります。だから毎回本を持ってきてください。で本読み方が目印したりとか中に書いたりのが正しい。もし本が高いとかと思ったらその本を買ってどうするの？今年買ったら来年後輩に話して売ってください。いや、西洋人は全員そうするよ。私も新しい本もほとんど買ったことない。高いから。もう数千円するでしょ。数千円1回買ったら、それで使って、きれいに使ったら、もう来年の後輩にも 10%、20%、30% 言ったら、もう後輩も嬉しいじゃん。それも考えて買うときにもいいと思います。OK？ ブラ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 。だからこちらの本ですよね。で、Amazon でとか生協で取ってください。Grading. So that's the part that interests us. Grading. So how are you going to grade it? Grading. Blah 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 blah. Okay. So you'll have class quiz. さっき話したの class quiz. For each class, I will distribute a short quiz that relates to the reading you had to do. Each quiz will be graded, and the quizzes will count for 50% of your grade. 基本的に本読まないともう卒業ができないこの授業がまた来年来る。ごめんなさい、大好きになるの分かってるからもう何回でもやりたいかもしれないけど、そうじゃなければ本を読んで勉強した方がいいと思います。Note taking. You have to be able to take notes and keep them clear in a clear manner. So in that book, I will check once in a while, not maybe every time, but every 2 times, every 3 times if you have been taking notes and if you have been learning on this. This will be 10% extra on your grade. Then there is the main quiz at the end. So it's a set of questions that take everything back together. So all the data from those quiz into that one. So if you fail those and you fail to also learn it, then you will fail that one. Okay? So when you have done this one, check the answers. Afterwards, go to your kyokasho and check the right answers. で、最後にビデオプロジェクトもあります。The video project, choose a keyword, any of them, like natural hazards, disaster, tsunami, earthquake, whatever you want. And I want you to do a short video about it. That video has to be 2 to 3 minutes. 書いてないね、ごめん。
2 to 3 とか2 to 5 minutes. I'm thinking about something like TikTok time of video, very, very short. And this will be the remaining 15% of your grade. This will be the 15 minutes percent remaining of your grade. And you can do it alone, but I wouldn't advise it. A group of 2 to 3 would be best. I'm telling you, you can do it alone because some of you just hate working with others. So it's really up to you, but in a group it's better. 最後のビデオプロジェクトはもう2、3人でやって、で大体ビデオの長さは2分から5分が長すぎるのだと思うんですけども、まあ、2分以内でも全然いいと思うのが TikTok な感じでビデオを作って、で内容としてはなんか自然災害と防災科学に関連するのを一つの言葉とかテーマを選んで、それのビデオを作ってください。ビデオを作るのはなんかなんていうの、誰宛てに作るとか、どういうふうになんかそういうメッセージ、言いたいことが伝わるのはとても大事ですね。内容だけじゃなくて、もう何かのウィキペディアの内容を取ってそれで読んで、はいビデオ終わっただったらそれでもうアウト完全に。ビデオの強い点、TikTok 見たくのは面白いとか、それなんかもう何も言わなくてももうそれで伝わるとか、いろいろは伝われるんですね。これを使ってやってほしいですね。で、あなたチーム、ちょうどそういうビデオ作りの時代の子ですね、20年前とかも全然スマホのカメラとかもなかったからみんなもう衛星しか書いてないんですけれども、最近いろいろの情報を伝えるためにいろいろな方法があるですね。その方法を使って、じゃあ自然災害の情報をどうやって伝えられるとかとちょっと考えてほしいと思っています。こちらの 15% はもう簡単に取れると思いますけれども、それが面白かったらもう点数が高いと思います。Do you have any question on your grades? Happy? Okay. So each class, how will they run? Each time. I will check the attendance to see that you are here. That's something new as well. If you have been in my class before, I've never done that before. I was like, oh, you come, you don't come, your shit, I don't care. I think that was very selfish of me. I think you need to be in the class to get your grades. And if you don't come without any explanation, so you are the doctor, you are sick, you have any problem, you will lose points on your grade. I will check your notebooks. I was just telling you, so that's the next step. Oh, I was nice here. You will lose 1% each time you have forgotten your notebook and not written your notebook for a maximum of 10% loss. Okay, well, that's fair. I will then give you a short test. So that's a reading test we have every week. And then we'll have a 30 to 50 minutes presentation. So I talk, you sleep. And then there will be different activities. So you guys will do something. So you guys will be active just before lunch when you all get hungry. So it's going to be tough. And that's about all. And afterwards today we're going to start with a small game about natural hazards and disaster risk to show you also another way the United Nations is also communicating about hazards. So it's not about only written material. There is like a lot of different ways to communicate with people. And if we have time, we'll go into group discussion. But before we do that, I would like to ask you whether you guys know each other. Do you all know each other? Do you know him? What's his name? Do you know him at the back? みんな知り合ってる？名前とか覚えてる？彼の名前知ってる？いや、ちょっと名前ない。じゃあ次がもう一回立ってテーブルがスクエアを作ってで4人とか5人が座れる島を作ってください。OK？ はい。立ちましょう。話し方